Ní cníonn an oíche níos tapala ná mar a cheapanú. I gabhan beag amad tá duine éigean dúiseacht. Líonn sé gan coiriocht ag féchant ar an úistear an dorcha, agus gachanál bíonn peann ann. In aice leis, tá duine éigean ina hí ag éisteacht, gan isaige catatá le déanamh, gan áit le dul, gan duine le glíoch. Bhí cheochaí éon chabhar, míl éon dochtar an a scrúdói, a forradói rud éigean, agus a déire go mbeidh sé go breá. Níl ann ach tost, agla agus dóchas go rachaí sé thar méal ar maidin. Sin mar a bhí an saol léitúil ar fad na géadsta bliain, mar nuair a smaoinimiid Leigheas sa Mheán-Aois, is minic a shamhlaimid daoine uilte, leabhar na chéad iarachtaí chun an corp déine a thuiscint. Agus tá sé sin fearr, ach a bháin ag garacha móra áit a raibh éileas ag tosú go máil. Áit a raibh duine éigean ag scríomh taithí, ag iad conclúidí a bhaint amach, uaireanta ag déanamh batún, ach fós ag dul ar aghaidh. Ar an tua, bhí saol go hiomlán difriúil ann. Anseo, ní raibh leabhar, ní raibh áilíocht, ní raibh aon duine a raibh isaige i náiríre cait a bhí á dhéanamh aige. Bhí an talamh, obair agus an corp a thosaigh ag dúiltú géile níos lua nó níos déanaí. Bhí daoine tín, gortata, briste cnámha. Dúlaíonn siad peann nach raibh siad in ann a ananú, ach fós bhíorthú marachtáil, bhíorthú obair, bhíorthú marachtáil. Sa scamáin seo, tá spáfimidid Conas a bhí an cúráil i sráidbhaile meánaisech in nóiríre. Ní an ceann ó leabhar agus ollscoileanna, ach an ceann fearr, léitúil, cua, go minic foranach agus láinte bhatún. Feici tú caite rinne nuair a thosaigh sé ag gortú, cé a cabhra nuair a tharla timpiste. Conas a bhí luibheanna, násanna imeachta, máinliachtaí agus mána, a bhfuil sé deacair anois cúráil a thabhairt orthú. Agus tuigh tú rud amháin, nach raibh sláinte sa domhan sin rud sa léir, bhí sé ina só. Agus mós maithleat a leithéad de scéalta, agus mós mianlaat níos mó ábhar faoi héal fearr sa Mheán-Aois, fág sinntiú san isis, ionas nach gcuiche tú ábhar atá le teacht. Páisiimiid, cebideal a hain. Saol in éiniún peann. Níor thosaigh an peann go tobann. Bhí raibh aon nóiméad amháin nuair a dúirt donna éigean leis féin. Anois tá me tín. Tháinig sé go máil. Ar dúis, mí campar éadrom, peann éigean sa chóil, tarraint sa glún, mothú aisteach sa bholc. Rud éigean a churfag stad ar gunne ar feadh nóiméad anois. Béidir go rachaigh sé chug an dachtúir. Béidir go spracúigh sé scíd a ligean. Ach an sin ní raibh aon tábhacht leis, mar níor stad an saol ar an tua de bharr peann. D'éirí an duine suas ar maitin mar is cnách. Chuaigh sé ag coppar, is cuma an raibh a chort ar fad ag cortú, nó ach cuide bháin dé. Níor bhain an talamh, níor bhain na hinneamh. Bhí an lá epre mar an gceanna. Is cuma cén riocht a bhí ar an duine. Bhí an peann ina rud cnách, gné leanúnach den saol. Bhí an cúil ag cortú ó amad a diompar, ó upar sa fórc, ó lúbe céad uair sa lá. Bhí na lábha gortata, scáinte, garbh, na cosa tuaiseach, peannmhar, uaireanta aita. Chomh maith le sin, bhí galar ann nach tucaigh aon duine. Parasítí sa bholc,
fiarras a tháinig agus a dimí, casacht a déitag marachtáil seachtaní. Ach chó fada agus a bhí an duine in ann seasamh, siúil, upper. Níor airg éon rud. Níor ó rudar bí cosúil le coral réamhcoscach. Níor ó cosc, níor ó scíd ar bheithe le sláinte. Níor ó ach éon cheist a bháin. An bhfuil tú fós in ann upper. Mas an sin ibrian tú. Uaireanta bhí duine éigean ag siúil le peann fiacail ar feadh Mheán-Aois, a scapig ar fud an duine ar fad. Uaireanta bhí créacht ag duine éigean nach raibh ag Leigheas, ach bhí sé clúdata, neabhart, fágtha, mar go Leigheas fug sé ar éon nós. Uaireanta bhreath duine éigean go raibh rud éigean cearr istíg, ach ní raibh siad in ann é a anamniú, agus is lú fós é a Leigheas. Bhí an corp ag meach go máil, agus ní dúirt éon duna stad, mar bhí prochas ar stad. Mura nniuprich tú, níor thúil tú. Mura nniuprich tú, ní raibh rud ar bith le hithe agat. Mura nniuprich tú, runnag uallach díoch. Agus is saoil in raibh gach duine ag tráid ar san martanis. Bhí a bheith ina uallach rud éigean a raibh acla ar dhéine ar comór leis an ngeall ar féin. Dá bhrí sin rinne siad near ar na heiríne chó fada, agus a déitfadíis, go dtí an pointe nach raibh sé indéanta a thuilleach ligean orm, go raibh gach rud ceast go leor, nuair a dúiltaí an corp géile, nuair nach raibh an duine in ann éirí as an lepa, nuair a bhí an peann cho láitear sin, go tóg sé an anáil, nuair a rinne an fiarras an domhan a bhíarc, an sin amháin a thosaí an córáil. Ach go minic bhí sé ródhéanach, mar níor thug galar an domhan sin an dara seans. Déitag uafáta beacha a bheith ina rud marfach. Déitag créach simplí a bheith ina chúis le thuanfatú a scapig go máil ar fut an chart. Déitag fiacail a bhí ag gáistú ar feadh seachtaní, a bheith ina tús ar rud éigean I bhfad níos measa. Fuair daoine bás go thóg, go minic go toban, go minic gan tuiscinnta áil ar cat a tharla I náiríre. Agus ní toisc go raibh siad níos laige, ach toisc go raibh siad ina gcónaí in nán nach raibh sláinte mar rud a déitfí aire a thóstó. Bhí sé rud éigean a bhí agat, nó a chailtú gan rád. Caibhidil a dó. Ní raibh éon átharcar ann. Bhí sé go leor ar feadh nóimid amháin. Éon tuaisle ar an talla fluch, éon bhuaile alc le tua, éon chasmícheart ar fárc bhí charam, agus go toban athairí gach rud. An duine a bhí ag upper díreach roimh seo, anois bhí sé ina luí ar an talamh, níor éirí sé, níor láir sé, ná láir sé, ach le peann nach bhéadfaí a chéalt. Agus an sin thosaí an chaos. Ní raibh éon phlean ann, ní raibh éon násanna imeachta ann, ní raibh éon duine a raibh isaige go díreach cat atá le déanamh. Behead na daoine ba réire I gcónaí na chéad daoine. Córsama, teaghlach, duine éigean a bhí díreach in aice lábha. Glí duine éigean, rí duine éigean, rinne duine éigean, iireacht an créacht a ardú. Gona isaige
an gabharfach sé sin nó a ndéanfach sé an scéal níos measa. Tharla gachrúd go tape, go ndéarógach, gon cínteach. Má bhí duine éigean ag fuiliú, rinneach iirecht é a stoppag leis an méid a bhí ar lámh. Píosa fabrice, léine, éadach, a bhí díreach roimhe seo ag fónamh do rut éigean go hiomlán difriúil. Brúd an créacht, filte gé, úranta dorteag rut éigean ar a raibh sé I ceist cabhrú leis. Ní gcónaí glan, ní I gcónaí sa bháilte. Má bhris duine éigean cas nó lámh, rinneach iirecht é a ardú. Úranta go ré, úranta go hiomlán. Ní raibh eolas ann ar conas créacht a diompar. Conas é a cur, conas an gortú a dhéanamh níos measa, ní raibh ach rud amháin tábhachtach, é a bhaint den áit timpiste. Tugadh é chug an gabhán, ar lámha, ar leapacha sealadacha, ar thoras dícheangailte. Má bhí an stad an tromchúiseach, cuirigh é ar leapacha, ar tí, ar éimrút a bhí ar fáil. Agus an sin tháinig an tost, mar cur imi an chéad haos, agus thosaigh an gceanchóir. Cad atá le déanamh anois? Má bhí bean níos sinne sa sráidbhaile a raibh isteach, cuirigh glaochirtí. Má bhí duine éigean a bhí fechte aice cas den cineál céine roimhe seo, díofraigh siad de. Má bhí sagart ann, díobh siad ar cabhrú, pátear, rút ar bith. Ach go minic ní raibh éon duine ann, ní raibh ach an teaghlach fágtha. Déoch siad ar an créacht, déist siad lena analló. Déoch siad a raibh sé ag glúirseacht, a raibh sé ag freacart. Rinne siad iirecht an rut a bhí leicúil a dhéanamh. Chus siad códiú ar na créacht. Thug siad isce, úranta alcáil, úranta luibheanna, úranta chabhraigh siad, úranta níor-chabhraigh siad. Má bhí duine éigean ag, déifí é a diompar níos fáide ar char, go moll, trí mhara míchochrama, chuig sráidbhaile eile. Chuig cathair, chuig duine a raibh níos mó álas aige. Ach ní raibh sé sin de gach duine. Bhí neastaigh teastal chun an tiompar a bharachtáil. Bhí ag teastal, agus bhí cús ag teastal únas go mbeadh duine ar bith a géirí an iarracht sin a dhéanamh. Bhean an cuid is mó de na dúine sa náit a raibh siad tite, ina sráidbhaile, ina caban, I measc a múintear le dóchas, go raibh sé sin go leor, mar nach raibh cabhair ag teacht sa domhan sin. Bhí ort é a chruthú tú féin. Caibeidil a trí. Luibheanna, potions, decoctions agus meascán aisteach. Lu nach leor na chéad iarachtaí cabharach, nuair a bhí an créacht cóirithe, an corp corta, agus níor imi an fiáin, thosaigh rud éigean a doctor córáil ir. Ní raibh cágasí ann, ní raibh cágasí ann sa chial nua amsearta, ní raibh cínteacht ann fiú go garbhfadh a rud a bhí ar tí a thabhairt ar chor ar bith. Ach bhí an nádúr ann, agus bhí cúbhne ann. Cúbhne dúine a bhí ina gcónaí roimhe seo. Cúbhne a cuireadh ar aghaidh ó bhéal go bhéal, ó bháthair go hinneán, ó cheannathar go garach, gan leabhar, gan taifid, gan cínteacht,
ach taithí a thianta le blianta. I ngach sráidbhaile bhí duine éigin a raibh isteach. Go hiondul ban níos sinne. Ciún beagán leatamh, ach meas. Duine a raibh isteach cat iad na plántaí a bhailiú, caitheann a bhailiú iad, agus Conas iad a ullmhú. Níor tugadh álaíocht ar seo. Bhí sé rud éigin idir éileas agus creideamh. Bailiú luibheanna ó phárcanna, ó phorraisí, ó bhóna. Plántaí a bheas anaice le daoine I gcónaí. Chamomile chun suamhne sa dhéanamh. Saga don scarnach. Nettle chun an corp a glanú. Bhort néamh ón a raibh sé I gceist fhíseamh agus suamhneas a thabhairt. Jobbarí cuit acu I nárara, ach ní raibh is ag éon duine cén fá. Rinne iad a grúdú in uisce, rinne gala díomh, a raibh blas searamh, eirthaí orthu, uaireanta beagnach do óta. Tugadh iad don na daoine tín, ag creidúint go gabhar fadíis. Gon díobfadh rud éigin sna plandaí seo deisiú ar an rud a stop ag opair sa charp. Ach níor críochnaigh sé leis na luibheanna amháin, mar dá bhéad a bhí an galar tromthúiseach be chasta a bhí an córáil. Cuireadh rudaí leis na meascán a bhfuil cuma do thuachta orthu anois. Sail anamhata, fúl, lua, íorar bia, alcáil. Éon rud a d'fhéadfadh irianna bith a bheith aice. Rinne uachtar a chumal isteach sa chreicean. Cóhrúte a cuireadh ar na craach. Decoctions a cuireadh ar ghaoine a ól. Fiú má bhí an corp I cur I cunne. Uaireanta chairigh sé mar go raibh gníomhaíocht frith achlastach, suamhnach, téamh ag cuid de na plandaí seo I náiríre. Ach go minic níor chairigh sé ar cor ar bith, nó níor chairigh sé ach ar feadh nóméid, mar ní raibh éon duine ag tuiscint cait a bhí Leigheas I náiríre. Ní raibh dálaigh ann, ní raibh cínteacht ann, ní raibh rialú ann. Déadach duine amháin rud éigin a fháil a chairigh leis. Duine eile a rud céine go ddíreach. Agus tháinig a riocht in olcas. Agus fós féin, gill daoine ar na mána seo, mar ní raibh éon rud eile acu. Bhí na dríte, na luibhealta, na sásaí níos mó ná ddíreach daoine a raibh a isteach faoi lú. Lura tháinig dearg le gach rud, tháinig nóméid ciúnas. Bhreathnaigh gach duine chun eicáil an raibh an duine ag anallú, ag freacairt, nó fós beá. Bhí an créacht fíilte leis an méid a bhí I fáil, le héapach, le píosaí fabrice, uaireanta sáthithe le rud éigin a bhí ceappa cabhrú. Ní raibh éon náthú créachta mar a thucaimid inniu. Ní raibh éon choníalacha steiriúla. Ní raibh éon chosant I cunne an méid a d'fhéadfadh dul isteach. Agus díreach an sin, thosaigh rud éigin níos contúirtí fós. Dheonfachtú. An créacht a bhí ceappa a Leigheas, thosaigh sé ag breathnú níos measa agus níos measa. Tháinig fearras. Gill an fiáin le forsa dúbúte. Níor thug éon duine, cén fát a raibh sé seo ag torlú. Ba cosúil go ndearna gach rud. Agus fós féin, bhí an comhlacht ag tosú ag cailleadh an chatha.
Uaireanta afach deirí leis. Bhí an conlacht an ann I féin a chosint, rún an créach, agus bhar an duine. Ach bhí sé I gcónaí ina rúsca uile mhór. Sin é an fá nach nearna cínti den sort sin, ach nuair nach raibh aon rua eile ann I ndeorra. Nuair bhí is a gach duine, mór an ndéanfá aon rud, go dtiocfaidh deire leis an rud go léir go donna aon nós. Ní raibh an gcearg ina Leigheas, bhí sé ina iarracht dhearnach chun marachtáil. Caibidil a cúig, galar fiacla. Bhí peann ann a déitach duine a scríosa ón taobh istí. Dá feicte an géad ábharc, ach I láthair a gcónaí, ag búla, ag fás le gachúr an cléig. Peann fiacla. Thosaigh sé go neamh ciúntach. Beagán gramíthach agus tú ag ithe ná mothú aisteach le thuisce fuair. Rud éigean a déadmhí a neabhart. Rud éigean a bhí cosúil le sealabach, ach is amamh a bhí sé sealabach. Le himimecht ama haimig an peann níos láite. Scapag sé fud an gheal, radiating chug an clús, chug an ceann. Uaireanta rinne sé dóigheanta do dhuine cáitlaigh fad go leor ítheanta. Ní raibh tás fiacla ann, ní raibh scuabe fiacla ann, mar a thucaimid aniu. Bhí sláinteach a spéil, tearanta, de bhána simplí, nach raibh cabharach a gcónaí. Bhean iarr bia itir na fiacla. Rinne baichtéir a cuid féin, cé nach raibh is ag aon duine go raibh siad ann chorar bé. Bhí na fiacla ag ló go mall, ach go cínte. Uaireanta rinnech iarracht déalál leis na MEÁN-AOISEACH. Garcals le luibheanna, decoctions a bhí ceapta an peann a bhaint amach. Complexes a chuirtear an leithin. Ché, fuair, ag bra cé a bhol rúdar bé. Uaireanta thug sé físeamh sealabach, ach sealabach a bháin. Mar má bhí an fiacail an tín, dil an peann agus dil sé níos láite. Tharla sé go raibh daoine ag siúil leis an peann sin fad seachtaní. Rinne siad iarracht éprú, láist, ithe, cé go raibh gach glúiseacht den gheal ina úlamt. Ach sa deireadh tháinig an nóiméid nuair nach raibh sé indéanta a iompar a thuileadh. Agus an sin rinneadh an cineadh. Caithfidh sé a bheith bainte. Ní raibh fiaclór ann, ní raibh cathair ann, uirlisí a bhí oiriúnach don chuspóir seo. Bhí duine éigean ann a raibh isaige Conas a bhaint. Minic an duine céine a bhí tar éis a dhearg roimhe seo, a hocarí cnámha. Rinne sé gachrúd a heastí neart agus misneach. Chuaigh an duine síos ná cuineog é. Ghlach duine éigean leis an bhíocail leis an uirlis, nach raibh ag gcónaí don chuspóir seo, agus thosaigh sé ag tarrant. Ní raibh aon néasacht, ní raibh aon chruinneas. Ní raibh ach rud amháin tábhachtach go dtiocfaidh an fiacail amach. Bhí an peann lárach, géir, ag dul tríd. Uaireanta tháinig an fiacail amach go tapa. Uaireanta bhrí sé taobhistí ag fágáil blúire a dag fábanna níos mó fós. Bhí full rutabí cná, mar a bhí an scrád. Tar éis gachrúd don créacht, uscailte, íogar, nochta, dá gachrúd a tháinig isteach sa bhéal. Bhí sé clútacha le rutarbí a bhí fáil. Alcohol
luibheanna, uisce, rutarbí a bhí ceappa a glanó. Uaireanta cháirigh sé, ach uaireanta thosaigh rud éigin I bhead níos measa. Dheonfachú, at nach nniu, Mheán-Aois, in ionad a bhálú, tháinig níos láidre fós. Fábanna le hithe, le láist, le ámalú. Déadug fiacail ná a bheith ina chúis le bás, agus I raibh sé seo amamh. Sin é an fad go raibh acla dhéine riamh an peann seo. Ní hamháin mar gheall a dhéine, ach mar gheall a raibh I ceist leis. Mar sa domhan nach raibh réití shimplí ann, déadug fiú fáb bheach dearg a chur go doma. Caibatil a sé, fuaile bhaint agus líochán. Bhí mó amháin a bhí cosúil le lochciúil, shimplí, intiche do dhéine, a chréimhte feith na glóine, agus a úsátear le haidh beagnach gachrúd. Fuaile bhaint ní toisc go bhfacha duine bé beistéir, nó go dúfadh sé galar. Ach toisc go cléití go raibh rud éigin ag dul nícheart sa chorp, agus go raibh gá é a bhaint. Bhí full níos mó na díreach thrán. Creatar gur bheith an ag a bhí ann, go bhféadfadh sé a bheith olc, millte, go ndearna a umarcíocht dochar. Agus is rud é go ndearna rud éigin dochar, dí gá é a fháil ré leis. Sin é an fáth nuair a bhí duine tín, nuair a bhí fearras orthu, nuair a bhí siad lag, nó nuair a bhí éon cóirthaí ann a bhí deacair a bhíonú, gur cuireadh ceann de na maianna córála is coitianta I bhéim. Dhearradh an crackan, ní go domhan ach go leor chun go dosad an úl ag sile. Uaireanta rinneadh é in áiteanna le, uaireanta nuair a bhí sé is éasca. Bhreathnaigh an úl ag sile, dam go dtí go raibh an méid a bhí ag teastal. Ní raibh éon chaineachtaí crunne, ní raibh éon rialó. Bhí an creideamh ann gur mó an rud alc a d'éirí leis a bhaint, is samhlaí ba éir. Bhí an duine lag. Uaireanta tháinig dor chadas as a chóir. Uaireanta chail sé a bhathú, ach níor stop sé an práiseas, mar gur minic a ghlacha leis an leige seo mar chóirta go raibh an córáil ag opair, go raibh an cónlacht ag toistamach an rud alc. Bhí líochan níos coitianta fós, creatúr bheaga neamh-thoiléir a cuireadh an crackan. Chuise iad féin suas. Thosa siad ag ól fulla. Go mall, gan Jeffir. Ní raibh peann ann mar a bhí leis an ndearra. Níos mó cosúil le mothú aisteach tarraingte, beagán súchan. Bhreathnaigh an líochan ag fás, ag líanna, ag éirí trom, agus ag titim amach. Agus sa seo chonaic siad éifeacht na córála. Minic cuireadh roinnt acu na láimhe, na cosa. Uaireanta ineice leis an áit a raibh sé ag dul I peann, domhan, agus an sin, beinneagíd. An ag ná nach raibh is ag éon duine caitheann a stoppa. Ní raibh éon éolas an méid fulla a déadmhí a chaile. Ní raibh éon tuiscint an méid a heastaí ón gálacht. Sin é an fáth gur thabhraidh sé go raibh duine a bhí lag cheana féin leis an ngealach. Níos mó fósleagathe ag an córáil féin. In ionad fillig neart, chail sé iad níos tapúla. In ionad sláinte a fháil, tháinig sé níos scéire don teireann nach bhéadmhí a thrasnú Agus fós féin leanna an máseo.
mar uaireanta bhí sé cosúil go raibh sé ag cabhrú I náirde. Má bhí fiarras daoine, agus tar éis full a bhaint, bhathag sé níos fearr feadh tomall, placha le sin mar íonaise. Má tháinig an peann chun Jerry feadh tomall, bhí sé sin go leor. Ní aice aon duine an pictiúr umláin, ní aice siad an méid a tharla ina dhiaidh sin, mar nach raibh an leighis sa domhan sin bunaithe thuiscint. Bhí sé bunaithe an éifeacht gearr a Bhreathnaigh, agus creidúint go raibh sé sin go leor. Agus bhí full a bhaint ceann de na rudaí a bhí cosúil le ciall. Fiú má rinne sé an cás níos measa go minic. Caibidil a 7. Cnátha briste a hocrú. Ní raibh briste ach peann. Bhí sé ina stud toban den saoil. Nóméad amháin, títim amháin, buile amháin, mí cheart, agus chail an duine an cumas epre. Ní raibh an cos ag coineáil, hí an lámh ag crochug go neamh-gníomhach. Gach gluaiseacht ba chúis le peann a bhí deacair a chus síos, agus bhí sé soléir láthreach nach chrathug sé as féin. Bhí an cnámh aistrithe, socartha, go neamh-gnácha, uaireanta le feiceáil faoin ghrachan. Chonaic gach duine go raibh rud éigin mí cheart, agus go raibh gá iarracht a dhéanamh a dhéisiú. Ach Conas, ní raibh pictiúr ann, ní raibh aon eolas an gí a raibh an briste istí. Ní raibh ach an méid a bhí le feiceáil taobh amuigh, agus an méid a rinne duine éigin iarracht a dhéanamh trá. Bhallaigh daoine, mar a bhí ag casanna pramchúiseacha eile. Bhí duine a chanáil, bhí duine iarracht a dhéanamh an géig a hocrú. Bhí is ag an duine cait a bhí ag famach leis, agus go minic bhí nóméid sin féin scamrúil, mar bhí socrú cnámh rud amháin. Bhí gá a bhoga, bhí gá a chur ina áit, gan anastéise, gan ullmhú, díreach le fórsa. Ghlac siad leis an lámh nó an cás, agus thosaigh siad ag tarraint. Go mall ná go toban, ag bra cé a rinne agus cé cócínte agus a bhí siad faoin ngníomhar. Bhí an peann láthreach, láitear, domhan, mar a bhí rud éigin ag réabh istí. Uaireanta chuala tú fuam tré, an nóméid nuair a tháinig an cnámh ais ina áit, ná díreach aistrithe, agus ní raibh aon duna cínte an raibh sé rathúil. Ní raibh aon bhealach chun a theiceáil. Tar éis gach rud bhí an géig. Rinne a hocarú leis an méid a bhí fáil. Le píorsí amad, bronsí, dúsci. Rinne iad a fíilte le fabric, le héadach, le rutabí a déiteach gach rud a chanáil ina seasamh. Rinne splins sealatacha. Fágach an duine leis an dóchas, go ndéanamh an cónlacht an cuiteile, mar gur bheith sin an tain rud a déitfadíis a dhéanamh. Ní raibh achlánú ann, ní raibh aon rialú, ní raibh aon duine a theiceálfag tar éis cúpla lá an raibh gach rud ag cneasú I ceart. Ní raibh ach ag famacht, léhananta, seachtaní, uaireanta miama. Ag luí, ag gluaiseacht tearanta, peanna, ag go mall. Uaireanta látaigh sé,
úranta dil sé. Má chuaigh gachrúd go maith, rinneadh an cnámh a as. Béidir nach raibh sé feirfe, béidir go raibh sé clean, ach go leor chun go bhféadfadh an duine siúl, opair, marachtáil a ríis. Ach má chuaigh rud éigin mícheart, rinneadh an cnámh a as go mícheart. Fágadh an géig díthumta, glúiseacht tearanta, níor imigh an pian go tí deirg an téil, agus úranta tharla rud éigin níos measa, iomfatú, go háirithe má bhí an briste oscailte. Má bhí an crackan briste agus an créacht nochta do salachar, cré, gachrúd a bhí thart. An sin ní raibh an feabh ach briste. Bhí sé ina cá som an téil, agus a ríis bhí gachrúd ag bra iad an nád. Mar sa dain gan éalas, gan uirlisí, gan an cumas a theiceáil cat a bhí ag talú istí. Déiteach fiú rud có simplí le cnámh briste an saoil fad a ahrú, nó é a chríochnú. Caibite le hocht, Patron. Bhí nóméad ann nuair a tháinig deire le gachrúd a bhféadfaí a dhéanamh le lábha. Nuair nach raibh luibheanna ag opair, ní raibh créachtaí ag gneasú, agus bhí an cánacht ag éirí níos leige le gach lá, thosaí daoine ag bhreathnú níos faide. Mar mura bhféadfaí cabhrú leis an duine, bhéidir go gathúd rud éigin níos mó. Bhí creideamh I ngachcúd den saoil, san opair, san ithe, sna cínti léithúla, ach le golar tháinig sé chun bheith. Nuair a bhí duine ag follant, nuair a bhí an pian róláidir le neabhard I dhéanamh tugadh alcoil dó. Ní toisc go dúchfaidís a éificht, ach toisc go bheicefaidís an torra. Tar éis tamil bhí an duine níos ciúne. Ba cosúil go raibh an pian níos lú, bhí na smínte níos moille, bhí an corp níos lú teann. Ba léir sin, tugadh é roimh násna imeachta, roimh istóscu fiacla, roimh athocrú cnámh, roimh dhearú, agus úranta mar an tain anistéiseach a bhí a fáil. Níor chuir sé deire leis an pian, ach rinne sé níos éasca é a úlant. Tugadh é freisin tar éis gachrúd, nuair a bhí an créacht úr, nuair a bhí an corp ag téirnamh, nuair a bhí an duine ina luí, agus a géirí na huarante ile a thabhairt slán. Thug an palcáil físeamh sealadach, ach bhí feidim ile ag a freisin. Níd créachtaí leis. Ní toisc go raibh is a géine bhí bhaictéir, ach toisc gur tugadh bhí deara go raibh rud éigin ag athrú, go raibh an créacht ag bhreathnú difriúil. Go bhféadfadh sé go raibh níos lú pus ann. Go bhféadfadh sé go raibh sé ag léas níos tapúla úranta. Ba cheanamháin de na gníomhare anamh sin a d'fhéadfadh cabhrú I nárara, ach ní raibh is a géine cén fád. Ní raibh éon tuiscint dhígalrú. Ní raibh éon tuiscint ann go bhféadfadh rud éigin dáiachta a bheith ina chúis le galar. Ní raibh ann ach brathnóireacht. Má d'oibrií rud éigin, rinneadh a rí sé. Bhí alcoil I látha freisin sa saoil léithúil, mar sin bhí a úsáid nádúirta. Ní raibh gá é a lorg, ní raibh gá é a fháil go speisialta. Bhí sé lámh, agus dá bhrí sin úsáide go minic
uaireanta rómhainnig, mar bhí sé éasca a tearannacha itir cabhair agus dochar a chrosnú. Láudigh an imirce den ruda an corp. Rinne sé níos deachara don chort déalál le galar. Rinne sé na phríomhníomhara níos moille. Rinne sé an duine a chailú neart. Ach ag an náméid sin, ní raibh aine ag smaoinemh sin. Ba é an náméid a bhí tábhachtach, an náméid físeamh, an náméid nach raibh an peann chomh soléir sin. Is saoil atá láinte úlingt, ba rud sin a raibh luach mór Dá bhrí sin, ní raibh alcáil ach breisiú. Ba ceann de na bealaí is simplí chun mothú, go raibh rudaí níos fearr is feadh náméid. Fiú mar a raibh aon rud ag athrú in dhearra. Caibidil deich, galar nach dúgfadis. Bhí rudaí nach bhéití a eiceáil, nach bhéití iad a bhathú, nach bhéití iad a ananniu, nach bhéití iad a bhíniu. Agus fós féin bhí siad I nacháid. Bhí daoine ag éirí tín gan cúis choléir. Lá amháin bhí duine ag oppar de dhá. Agus cúpla lá ina dhiar sin bhí sé ina luí le fearras, lág, neamhan ann bogag. Ní raibh créach dán, ní raibh brise gán, ní raibh aon rud a déití a chur iniúil le méar. Agus fós féin stop an corp ag oppar. Tháinig fearras nach nimú feadh léhampa. Crí fuair, mothú fuair in ainneún teasa. Casacht nach liicfid cofag. Leige a hácag neast, agus ní raibh a isagéine cén fát. Ní raibh aon tuiscint bheachtéir, ní raibh aon olas víris. Níor ticig go bhhéiteag rud deochacha a bheith ag leathag ó duine go duine. Dá bhrí sin rinneadh iarracht a bhíniu bhallaí eile. Droch inneamh, droch pianós. Uaireanta ba leabhar go raibh duine amháin sa sráidbhaile tín. Agus an sin, thosaí daoine eile ag éirí tín. Tealach, córsama, tia imlána. Déach daoine seo le agla ag fás. Ní raibh éas acu Conas a stoppag. Ní raibh éas acu cat a bhí á dhéanamh acu go mícheart. Rinne siad iirecht gach rud a bhí réalas acu. Luibheanna, paideacha, fuilehaint, ach níor thug aon rud cínteach, mar bhí an fab in áit eile. Bhí sé san uisce, I mia, san éir, ach ní raibh aon duine in ann a eiceáil. Bhí galar ann freisin a bhfuil go rialta. Parasítí a bhí ina gcónaí sa charp, ag cur peann bhollag, leige, cóirthaí aisteacha. Bheithe an duine go raibh rud éigean cearr, ach ní raibh isaige caite. Thar le básanna toban freisin. Bhí duine sláintiúil fós inné, iniu ní éireann sé as. Gan rá, gan bhíniu. Agus be sin an rud ba scanróla, mar ní raibh sé indéanta a túr, ní raibh sé indéanta ullmhú dó, ní raibh sé indéanta a stoppa. Sna chumraí sin, tháinig Conas sa sráidbhaile. Lár daoine níos lú. Déach siad a chéile bhealach difriúil, mar go raibh gach duine ag smaoinemh a cheall a bheann. Níor tháinig an teagla as an peann amháin, tháinig sé as an neamh ilos.
mar muair a bhfuil is agat, cat atá á córach agat. Níl a is agat freisin, conas tú féin a chosint. Dá bhrí sin, bí iad na galar nach dúgfadís an ceann ba massa. Ní toisc go marann siad a gcónaí, ach toisc go tógann siad smacht. Agus I saoil ina ró gachrúd ina chórach san Mheán-Aois, hí espa smachta rud amháin I ceist, gan chuacht. Mar sin chun gachrúd a achariú ag an deire. Tá an ihe ag titim a ríis, an teachan céanna, an áit céanna inar thosaí gachrúd. Conas a bhfuil cur isteach ach a bháin an anáil, atá níos trama ná roimhe seo, níos muille, mar go bhfuil an corp torseach cheama féin den chórach. In aice leis tá duine éigean ina hí, ag féachant, ag famacht, agus níle isige an bhfuil sé seo an deire nó nach bhfuil fós. Sin mar a bhí an saoil fe na géite blian. Ní raibh cínteach ann, ní raibh freacraí simplí ann, ní raibh éon áit éadmhí dul, agus éisteacht go mbeadh gachrúd ceart go leor. Ní raibh ann ach an méid a bhí acu. Luibheanna a chairí uaireanta, agus uaireanta ní raibh. Lámh a daoine ina iarracht rud éigean a shocrú, cé nach raibh is acu I gcónaí Conas. Cinnte rinne go tapa, go minic an agla, go minic gan cínteach, agus bhí dóchas ciún, stubborn. I láthair fiú nuair a bhí gachrúd ag tabhairt le fusa bhallairt, mar níor stop daoine ag éirí, fiú má rinne siad batún. Fiú má rinne siad batún a ríis. Fiú má tá a mána inniu, cosúil le brútal, de arata, ná fiú scanrúil, rinne siad gach a bhéadfadís leis an méid a bhí acu. Agus is saoil ina raibh gach lá ina chórach san Mheán-Aois, be leabhar sin go minic. Sa lá atá inniu tá rachtainna gin eolas, hochtarí, chógais a ibrin go tapa agus go héfachtach. Rudaí a bheith dochaite de dhéine na námanna sin. Ach an sin ní raibh sláinte rud soléir. Bhí sé rud éigean a déadmhí a chailíthe I ceann nóméid. Gan raibh, gan an deis an tam a chur arás. Agus is sé sin an fá go raibh gach galar níos mó ná fág charp. Behásta le. Bhí an teireann idir an saoil agus an bás tanaí. Uaireanta dóachta, agus ní raibh is I gcéine caitheann a chrasnóide. Dá bhrí sin, ag féachante seo go léir inniu, tá sé éasca a rá go raibh sé primitív. Nach raibh éon chiail leis, go bhéadfaí a dhéanamh níos fearr. Ach ní raibh níos fearr acu. Ní raibh acu ach a saoil, agus rinne siad iarracht marachtáil ann. Agus má chruchtú an deire, agus más mian leat, tuile scéalta den sáirt sin faoi héal fiar sa bhfeanais. Fág sinntiús anas, nach nimí éon rudúid. Ó